Assalamu alaikum, ken asón? Alhamdulillah, mui bála asóm. Zucce uggwá Rohingya ói tákile e video asé cúruttu céc foijjonto saiba, ar e video re ekkán request gorór, fottek zone share diba. Ikká sai ere ere añáre modot goríba buli acá gorí. Ami ikká añáre fírai no diba buli acá gorí. Mane ki hoitám, liver naki fore hái félaiye, e fetto hottor ói giyé na, endilla uggwá manúic táke niki sose, hondilla uggwá manúic iba ki endilla accíl fán lage na, hondilla accíl fán lage onorattú? Onora e manúiccár uzu no, fuainginor uzu sai ar óliyo dase onora dase kissú modot goríba buli mui acá gorí. Beci request gorór modde, beci hoite beci request gorór modde mui. Ekbar report onora dekó. Toi dase ekbar se nombor or maze onora ki hoiban? Contact goríban. Video call gorí saiba dase onora ekbar dekíle. Ekbar dekíle dase ki diban de. Zettóra modot gorá foré hettóra diban de. Alhamdulillah, onorar ikká sai ere añí online maze aiccí. Onora añí dhoóñr bái, cóñço bái, mole alom, mastor ókkol asó. Kulli duniyar maze zedún añár video fúnor, onora añár fuain usila ikká sai ere ere añáre modot goríba buli acá gorí. Ami ikká añáre fírai no diba buli acá gorí. Tui report, yar hoñttu dóri geram óiye añí no zani, añí fusár loi ere onora daháiyum, zin niki dekór ekcó fusár loi ki hoitó de, onora dase video hámaká share diba, ar zodi faro de tákile hámaká zeddur faro, eddur dase onora modot goríba buli mui acá gorí. Assalamu alaikum. Ken asón onora? Alhamdulillah, Allah. Ji, bála nai de zani, tobe bála asé hín hoódde. Toi onottú ki ucúk óiye de ze? Añáttu ucúk óiye de. Doctor añáre, añáttu asóle añáre zaire, doctor añáre zaire, sikitsa gorí sai.